maya gnang Tiprasa gnang lokorokno belai-belai hambai Bwsukni fainai 14 October 2022 o salmario kumulungo mega mass gathering sengjo to palbak sakai thanglai sengjo to palbak sakai sini fan no phunuglai sengjo to Tiprasa o mega mass gathering do fainai Adarsh ni Meghalayani sini CM karena sangmasar Abono palbak sakai lamsogai Abono Phunugwi sini Tiprasa ni fan Boro fayai sini Tiprasa no nugai sini Tiprasa no hamzagi obosin bagi palamena koksana ni untung oma haikenyo sini o jagao mega mass gathering go Tirata Tiprasa ni awas no tisaklani bagai sengthanglai tamo faydi ingai sengojro joto Tiprasa seng habak sake sengoro kono padi nita wan chubi oro Wngkha sini ha hayake ba dofano narnani bagai sini ostro rokhani bagai sini Bwsukni salni bagai siseng mo coba o coba o fayne ni bagai maya gnang Tiprasa sini bubagra sini bagai khai tomani sini bubagra sini bagai rang pusa khibui sakni kolom bino khibui bini sak hanya kosta ke thano bo khai tomani bagai sengkini omsujara sokpaika bini bisingtinyo sengkirata Tiprasa manani engthong bini bisingtinyo sini pogrok bilia hai jagao kok sajanani engthong dati manani engthong sengkaisano nanango Wngkha Thansa o Thansa ni maritinyo sini tirata Tiprasa mannai sini bagai o sajanai bilia hai jagao tawon bagai faidi seng orai fore ingyawai agini hai ingyawai seng joto khabak sake seng Thansa lainai agini dinose kubangma pati khilaika kubangma khilaika kubangma no rang pusan hamzagai usno hamzagai khilaika faidi o jorao sengte am haike tomrani liya o jorao Wngkha seng khabak sake seng Thansa gai sini ha te sini mankhai sini tong thanya seng sanmani se seng tong mani jaga omo phano tabu phano sini Mumbai grikhu abono seng sini mungkhanya ni bagi sini o Tirata Tiprasa coba o mega mass gathering oboni coba se takoke buksong nini tongkhai nini nok nini nukhung tong mani tabu phano nini Mumbai ingyakhu nini takhuk nini bukhuk tong mani tabu phano obo nini takhuk ingyakhu oboni bagi se o Tirata Tiprasa coba oboni bagi se o mega mass gathering khlaijago oboni bagi se bubagra thuya saya kare Adarsh ni minister ma tui bini phunugnani klayo bini sakni rang pusabai bini sakni kuti rang lag rang khibui amsik din sini Tiprasa bai khai tomani omo joto nini ani bagi se sengpuji thaiklayo omo bebak sini sak bai thani sini bagi se khlayo bubagra bosi bini sak bai thani bagi wansuke bo kubang ma jagao bo aram ke es klai bo tongoi mano bini bo hai o Tiprasa hasteo kiri bini CM phanong thong bini bubagra hai rang pusa ebuni bini bubagra hai phano bo Tiprasa ngai Tiprasa thui ngai bini Tiprasa no hai roksa gai nogui mokoli mutri klai sakni kolom tibai kosta khaimani rang pusa no khibui bini ani bai khai belai ke thakaham cinema gnang Tiprasa no ani abono sumba wan chutai klai Bwsukni sini Bwsukni somani bagai Bwsukni generation ni bagai sing tamu khlai klanai omo nini ani thani se takoke buksong sing tei Bwsuk se buni talawo buni kosto tomai hadi ingai sing joto palbak sake o mega mass gathering go kuthumlai nai sing joto sini jani amsai jani parani jani kamini sing palbak sake sela buri sini joto ipso hadi o jagao sing joto sini time mote kuthumbai sing o jagao Phunugwi ni lainai o mega mass gathering no Agartala mega mass gathering tamok oto sing khumulungo bo sini o CM korno chagmano sing Abono Phunugwi nai sini Tiprasa Bwsuk phai gari sagyakhai borok sagyakhai sing
Phunugwi Rwdi mega mass gathering successful खालायनाय फायदि जोंजों Tiprasa Bwsuk Thansa asungno haino hai hambai dinarung खुलुमबाय।